Hey guys, abot na mi diri sa palengke. Dali ra kaayo eh. Dali ra kaayo guys. Tanawan ninyo ha. Hmm. Tanda mo ni palengke diri sa likod diri mo agi guys. Sa likod mi mo agi. Charaka. Sa likod ra mi guys kay daghang magtinda sa likod gud. Kaysa tubangan. Ay mo takadtog kuan, tagbilaran. Palengke gyud. Lang mo post ko pinabangga. Nga naman ko kapas. Tao ni. Yun, plus mangga eh.